pasibalogin nato no ang full details no sa dinamakabanan sa sining historic nga People Power One EDSA People Power One Revolution. Ikatatay sa isa katuig buwas mapangutan na February 25, 2022. 7 minutos sa kaligid sa takna alas 9 ang alang nato sa ring Champo sa bayan kamo sa Santos Rosario masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ngayon lagat si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas